Learn Persian with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asal. Today we have another short stories for learning Persian. If you enjoy learning Persian with short stories, we have a playlist of this, and so far we have several stories in Persian, several short stories that are very short and simple to read and understanding the meaning. So make sure that you check out those playlists. Now it's time to say road to 1K. Thanks for supporting me and subscribing the channel. You make me very happy. So far, we are near to 1,000 or 1K subscribers. And without you, we don't have such a good and big community. So thanks for supporting me, and I hope I can create more Persian lessons for you and we learn this beautiful language together. Okay, don't waste time and let's start the lesson. We have 3 steps in short stories. Step 1 is define the new words. So let's do this. دوچرخه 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 bike or bicycle. من دوچرخه سواری بلد نیستم. من دوچرخه سواری بلد نیستم. مرز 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 border. مردی با 2 کیسه بزرگ به مرز رسید. مردی با 2 کیسه بزرگ به مرز رسید. مأمور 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 agent or officer. مأمور به او مشکوک شده بود. مأمور به او مشکوک شده بود. بازداشت کردن بازداشت کردن بازداشت کردن to arrest. او را 1 شبانه روز بازداشت کرد. او را 1 شبانه روز بازداشت کرد. شن شن sand. در کیسه فقط شن بود. در کیسه فقط شن بود. قاچاقچی. I think this word is a little difficult for you if you don't have ق sound in your mother language. قاچاقچی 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 smuggler. آن مرد 1 قاچاقچی است. آن مرد 1 قاچاقچی است. قاچاق کردن قاچاق کردن. This is the verb, you know. قاچاقچی is a noun. It's referred to a person who smuggle, means a smuggler. And قاچاق کردن is a verb, to smuggle. او مواد قاچاق می کرد. او مواد قاچاق می کرد. Step 2 is to read the story slowly. This story is دید محدود. دید محدود. مردی با دوچرخه به مرز میرسد و 2 کیسه بزرگ همراه خود دارد. مأمور مرزی میپرسد در کیسه ها چه داری؟ او میگوید شن. چون مأمور به او مشکوک شده بود، او را 1 شبانه روز بازداشت می کند. ولی پس از کنترل فراوان واقعاً جز شن چیز
دیگری نمی‌یابد. بنابراین به او اجازه عبور می‌دهد. هفته بعد دوباره همان شخص می‌آید و باز هم مأمور مشکوک می‌شود. اما این بار نیز چیزی پیدا نمی‌کند. این موضوع به مدت 3 سال هر هفته یک بار تکرار می شود و پس از آن مرد دیگر در مرز دیده نمی شود. یک روز آن مأمور در شهر او را می بیند و پس از درود و احوال پرسی به او می گوید من هنوز هم به تو مشکوکم و می دانم که در کار قاچاق بودی. راستش را بگو، چه چیزی را از مرز رد می کردی؟ قاچاق چی؟ می گوید در کار قاچاق دوچرخه بودم و تو در کیسه شن دنبال مدرک بودی. Now, step 3. Read the story faster with the higher speed. دید محدود. مردی با دوچرخه به مرز می رسد و 2 کیسه بزرگ همراه خود دارد. مأمور مرزی می پرسد در کیسه ها چه داری؟ او می گوید شن. چون مأمور به او مشکوک شده بود، او را 1 شبانه روز بازداشت می کند. ولی پس از کنترل فراوان، واقعاً جز شن چیز دیگری نمی یابد. بنابراین به او اجازه عبور می دهد. هفته بعد دوباره همان شخص می آید و باز هم مأمور مشکوک می شود. اما این بار نیز چیزی پیدا نمی کند. این موضوع به مدت 3 سال هر هفته یک بار تکرار می شود و پس از آن مرد دیگر در مرز دیده نمی شود. یک روز آن مأمور در شهر او را می بیند و پس از درود و احوال پرسی به او می گوید من هنوزم به تو مشکوکم و می دانم که در کار قاچاق بودی. راستش را بگو، چه چیزی را از مرز رد می کردی؟ قاچاقچی می گوید در کار قاچاق دوچرخه بودم و تو در کیسه شن دنبال مدرک بودی. Okay guys, that was the story for today. Write in comments your opinion about this story and also don't forget to answer the comprehension questions. It's a short quiz. It just have 3 questions, so answer them and write your answers in comments. Also, you can read the story and send your voice at the Telegram group chat or also in the DM at my Instagram account. I will check them. I will check your pronunciation as soon as possible. And don't forget to like, subscribe, and write a comment. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye.